jaa , me saame veel ühte asja teha. See sama rasvaine, näiteks sa võtad, meil on hästi hea sandän, mis on tegelikult küll päevitusõli, aga kuna seal on võt, neid samu asju, millest ma rääksin, kes ei ummista poore ja siis nad vastupidi teevad nagu selle nii toitva töö ära, kui ka avavad neid poorega, siis ummista neid ära, aga põhiline aitavad sul mustust ka ära võtta. Sa võid võtta meie mõne näoseerumise, võid võtta ka mõne kerge mõline, näiteks babassu või midagi kannes muu on ju. Ja teha see soojaks! Lihtsalt teha vesivannil soojaks ja kanda soe õli endale naha peale, kas või see sama võlje on ju, millest me ennem rääkis, millega neili sauna läheb ja mina ka, siis kanna soe õli rasvane asi endale ja hakka siis sellega puhastama. Ja kõik oleb sellest, et kas nahk on aknevaba või on aknega. Sinna me jõuame. Ja et see tuleb enda jaoks selgeks teha. Nii et ütleme selline reegel, et kui sina tahad noh näiteks sellisest suuremast muustusest või meigist hakata oma nahka puhastama, siis jäta meelde. Kõik see, need meigivahendid ja muud asjad, nad on ju kinnistud kuhu sinu naha lipiid, see siis rasva kihi külge selleks, et mitte ära kukkuda. Ja kui sa tahad midagi rasvast kätte saada, siis sa pead seda tegema rasvaga. On, see on reegel number 1. Okei, läheme reegel number 2. Ma